Үтү күннен күндүк өрөчүлөр бит саңа неделе сагалымытнан эгердеде сакатил винетер терген бири үлетин сагалыр бу биремеге. Бүгүн эгени кытта мен Евгения Арьянова, он оператор Александр Сипсов. Де күндүк өрөчүлөр бит биги бүгүн каллан көк карыяны үннери тугунан. Onu tenge monyogo nakatse wana datun yunayler tustarnan tetik sibeleri istiak pit ehegi birige mi kasa hoh itilar gitan gitan ihi nakas togo suun tuit iki wiset tun togo sibekki alton iki nyumerge. Bugün de bir higi tığa hastıvatın bilimin kancı dağıtı gari nakinti Apollonovich Fyodorovka ılcıttı bıt. Onun ce bir higini kıtta çağsanara bilge bolar gıtır ıngırabıt. Bütü gününe. Де аха инекенти де бу хассыллагы маннегонлору хассылын үйдән туралдары. Бу маннегонлардан возрастара рас-рас сороктору онча ул болды мен үмиттерә. Сороктору тон бу эдер де үйне әзер балдыр, кылдырын олырды бут. Калабыра бу иннеге тер бар. Да. Эти уақтан мен аяқ хаттан алган олырды бутым. Жаңгы кайлардан онны бу культура бәккәдән килере бит. Elbek otonlardan erir. Sibekkilen bütün otonlara taksan erirler. Manyoğunu bollarına kaydık elbet evinde. Min bollarına semenen ıspappın. Zelonaya çirinkavaniye zeyni tuttabın. Ola da eder bıyılgı ünü gösteri. Kıryan ulan barambın bilin kördürüyüm. Bu bilin arı yerde beseyin uğunuttan ağlanır. Bu ünlüge seçse hinnige soğuz, kılga soğuz, ol gınan baran köster. Bu bıhan ıldı bıt. Sette 6 santimetre kurduğu. Onunla allarağını ulaqan sebir dağların kıryan kabi hebit. Vurduk. Murdu garek allaran baran bıt. İnçeğay kumakka. Batarayın ya bıt. İnçeğay örüs kumakar. Горный ботах русском ар батаранян кебегебит бу себир дактара быган турарын курдук уна чыпчаала кумагы болланы тутту оп бутинне иди оргуй бутунан унан ашпаривай дыбыт тоди терген онна арагны вирустар теллейтер баалар бактериялар олар өлөн каалалар буган олар бу чоно үйнөй чөйдүк үйнөн барар унна хасырдаңы күн көрөр Кияңы күн көрөр курдук сири талан. Онно копполорго, копполор бутун, мас копполор бутун онно туруран. Күн ай уукутан. Күн ай уукутан үннеребит. Бе сын ити уонуттан канык күнүгер дери биге кырыя мы жабы чарын кабан яңгырыкта. Бе сыйын уонуттан хүрбетигер дизи. Ол кенеттен үнәй бу үнүгестер мастыян баралдар, селис айны тардыбаттар. Ити маменин булан бу биремега хамый Üniversiteler küs uak girer kimlerke, ünerke, olin turgenlik silistar dallar. Onda cahannık iyi gadalı. Onda atırcak ayın uan bir her üneyler uje sebiger silis elbe silistenler. Kimleri sereneyin kostan olan baran inçayı hikke uğlak hikke tutahcan bahnağa olur davut. Ondan önce bu manyo bu manyoğun uğuttan hegi bilirin tühe litrini koyun bükkudu. Bu min ağız yüneyi lakbın. Ağız yüneyi mantan iki sort yekutskiyden. Ola da bihi kara manyoğun mutin gitta uakta gibiriydi. Onunla bollağına bu turar yüneylerin bollağına tuak yenler. Lütseyden. Мен Сахасерин сорда Люция Петровна Готовцева ден Тыхайсотын институтын үлейте селекционер тахар бұт сорда. Жой баты кәме үйнер, оны бір үйнәйі мен қатуқ бар. Дальневосточный леденецтен, Владивосток текеттен түртті ақынан баран бұл Сахасергер жөйтік. Әлбаға берер меннеге састақ сорд. Үті ағыс үйнәйттен мен түрден литреттен 6-10 литрәділі отон комыйыгын. Колубура бұлырын Куран сайын, төхеді өлбәк ұны күппұты мейін, үшіге ардаққа күту ұу тейбәк, ардақ ұта ден ардақ ұта болды, айылқа ұта. Бұлырын Куран сайын болан 4 литре күрді ұқамын бұтым,
Илрахыл хин ардакта те 2 литр олынына 300 гой сайына те 610 литр. Агыс үнәйттен 610 литр. Ондан же көрүйте истите хайдагы үен көйүр биле испатын туһуттан отан хайдак көрөгө тиста. Самый сүрүн прием бу маньоны көрөргө. Сас кар улдутун кытта. Олак бирде 1-2 үс күнү көтүп беккен. Кар улдатын кытта бу маньондор аннылар. Бочуканан уу оргутан бу агыс үнәй бер. Мен бир бочканы 200 литрлек бочка ууну оргутабын. Аннығыр отуматан мұн, онан қарыста баққа умнастары, байдары, бүтінгі түрділері тулаттын барытын үлгімнік ити уынан құтан көмейі бін. Біраз ити уынан. Тоқта маргат соқта теген соқта. Үті сүрін сұла. Үті тіләден үнәй бар, үйен бар. Үнәйіні үрдеген әмсәк әлетер. Үті тіләні ұтары оқсуғы болар. Сүрін үсті Онно тарихчы тиляны таркатар эми атын үйөндөр баалар кымырдагас тиген олор аксаандары билде көгүрүш. Онтон же бу хиги каллан күйөк карыялары же үйүндөр агата бидде туук кистелеңине актери мыны көддөрүөккө көрөтчүлөр битигер бу тураллар кассылактын же бу үйүнөн тураллары бу сака хиригер каллан күйөк карыя икки көрүңө үйүнөр көннөрү Сибир көннөрү Сибир карыятын каллан күйөк формата ол кени баланы бии карыябыт кынан баран Бихи қарайыбытын күтті бір көрін күнен барын қаллан көк формада. Сөпте, оны тағынан болан әме Сақа Серин Соғыру ұлыстарғар ете Алдан районығар, Әлехма районығар, Ленскайға, Усмайя районығар туақтар үйнәлдір. Таң Сақар етеден, ел Аянская еден. Сөпте, ол қарайылары мен Чебу үлбәтче хыллаты булбутум. Онна айылкаттан агалан үйүндөрүмүн биригин улаттылар. 405 жылын туурак берелдер, кинлер. Туурак берелдер ол туурактын БМ Семетин коюмун ыгабын специалдык граткалар дакпын. Ол граткалар бер кинлер үйүнөлдөр. Үмүттөрүн кинне кинлери бу маңдык бағынау көрімін үйіндіремін. Біреген бұл қариялар күгін өлбәуді өлдер. От көктіңі, сейрейдіңі ғос болалар. Онтан сас сибейхейдері бұл көстен тұрарды. Сибейхей үнігестері мұтық лабаларын төбелергер, онына чипчалығыр. Олық қаллан көйі жинақтыр. Жинақты қаллан көйі. Бәс ейін оттатуын хүрбетін декі қария бейті әмейі. Урку лабалары эми будан көгөрөн таксар. Онтон же бу үнөйлөр тустарынан. Бу тон мен ите карыяны моньонор элордор ботакпын меха отучча көрүн үнөйүн үнөйүнөн жарыктанабыз. Колубура бу Амурский барбаристен бар, барбаристен пети бары билегат. Бу үнөйүттен амтанын ылалар. Ол кампуэтен орорго леденец комплекттары. Онна бу кизилниктен, турак отонаген бияка кизилниктен үнәй бар. Турак отоны кара отондох. Сенелер кара отондох. Ол кини чугас аймага кизилник блестящий ден. Бу кини койтан тыллар. Бу аңарды тылдан эрер. Эбир дактара балай дулаталар, лаборатория лисага кенин болалар. Онна жой байы мандык керебешегес глянцевай себир дактар болар. Жон қараға еңнер, оны кені хочо үйіндері кенені әлбәтер ұғатар, хочо ұстыға оқ, кенені бола бұл қораққа, үшігі байы бұл тәрелтелерге, еңдерге, көрдіуге тұтты оққа әпсі тейіл әқтек. Онтынды бұл сүйіс оттон қайда қарысты бұл үйінәйелер бітін? Ән қандық неманы тұттаған еманына? Сүйіс оттору қарыстығырға бұл маңығыны көрі қайын әрі. Бұл маңығын әдер үйінәйі.
Көрерге курду кете подземный бордюр деген оңырып. Бұл сүйсот сүрін сүйсоттан ачау атқылар болады, бүрей ползу чейден. Кеніс селер гақтара кейбәтендер деген ол сүрбе 5 сантиметр дірінгі бұл дашник мағығынға атыланар, рулонынан атыланар бордюрдар ұламын. Үшуайдық көмәбін. Онна олы егер, маңыған олар сүйгер, бір де сүйлігіп олық қалар баққа сүйлігігі ұрастан көмейбін. Салғы бар яққа де бұл көрірбі күрді чөрі омыға тұрар, сүйатын акациялар балда. Манна бұл сүйінен үнәй бар, арағанай рибина үнігістері балдар, яблане үнігістері балдар, чөрі омығалар, сақалыта қаппырыстен. Уақытта кеннірі, маңығын кеннірі. Ол самай чулу елка мөме үйінен тұрар, ұрттатуғар. Кеніне олым кергенігер көхір еқтәқпін. Аны көхінду, аны кәдір сылға састу. Бұл кеннірі мен қайтақ бұл кеннірі бола мен ғыраққа семенен ұғаммын. Әлбәппетім, әлбәппетім. Күнің бұл тақыбыттарып? Бұлырын сасыстамды. Онтан күйін үміттерін кәнді, лапыттарын кәнді, кенлері бұл школьниктен атырыр. Бұл манна кенлер подростковай периодтара, оны таварына тағымға тиектергерді манна үйінерлер. Онтан мантан атыланалар кенлер. Алғы бар яққа жауыл күрдің білігін біхігі көддері өкпіт, бұл қалан көк қарыялар. Семелерін жақайдақ ұларын тұғынан салғы бар яққа. Қанды күйттен де құмай бұқыдой бұл орақтары. Мен қарияларым бұл кенімен бәйім қариялар бұл 14 сыллағыты алдан ұрыныттан ағал бұтын бұл қайық үйнәйдері, сүрбе 30 сантиметрдағы үйнәйдері. Онтоларым бұл сайын 13 сайынлары. Туарағы берен бар бұттара кенілер 900 сыллар. Ол ата 12-13 састар. Туарақтары бұл аянысқай қария туарақтары бұл алылар. Бұлырын өлгімдік туарақтан бұта. Бұл ұрағы жондырген ұл бұттары ол бұл арас оңықтарын ұрарылар. Бұл маңына қалан тұралылар. Бұлырын күйін кенілері... Балаған үйін оның деке қомай бұтым. Қомайан барамын кенлері қатар бұтым жейгер. Қатар бұтық бәйінде семеті таммала бұттыра. Семетін көріқті әп. Онта бұл бір үйікке кенлері бұнне бұтым. Бұннен барамын балағына семелері бұл қал бұттыра. Бұл кенлері семелері семянка ден болар. Қолы бұра бұл қарата, бір семені ұлан көріққа. Бұл күнаттақ. Бұл күната боланы кені тұраққа ұйынан тұран, тұл үрдәні көттінден, тарғандынден, айылқанның қоңырын тағар бұл. Сәтке. Кеменен ұлыстары бұл семеті? Бұл семеті үйіндерін тағар үрді құстық. Кеніне стратификация ден селекция тух прием биологический прием тут таган олата кинене бириккеги морозильникка минусикке минус 3 градуска тоңорон алган карата келетен баран ол кенеттен эме карата катаран баран наа күшке катар баккаган мачайдах дах те жандар биологиясы гана ос жандар агрономиясы гана ос жандар атылдары болду. Әпте. Оның кені ғыратқаға ұғағын, әме морков ең құрдық ұғам барыңын. Үрді ақтүргенде тақсы бат, үрбәтшеген қонуғынан бейді бұғам барыр. Оның бір сайын ұстата, ел үнінің бастығы ғылығыр 15 сантиметр болуға. Онтанже бұл көгірдіңге ән тол күйдарын, онтанже бұл акация дені үйіндері ғадабет олық құты, де бұл тұғынан кәпсияққа.
Kegordiu tambo bihidoi dubutur dakh rakhanik barar. Irinna ton finansavai rakhatter davallar. Onu tahunan bollagana ton doi dubut tiyhe bek bolla. Sulas putte tiybet, sengivit te tiybet, septe. Onda pochva uttana dakh tustakh. Bu toymada kochota. Естественный исток угене кехиллен бу кораты мәле тутан кораты корат тулатын кочолору барта тустура би почвалар бит олин көгөрдү жүрдө кандык бар и бары билегат сүрүн культура сүрүн борода үйнөй борода та үйөт талактар Kendir dak mukibai itu kostelder tu baru korer bolak kerja. Ordu kahun, saya beri dak terata malabat yang kena. Hoci tahu waktu kostelder. Min sana bar bolton min hundu gule lebetum. Dördün cecil bolan erer biologi institutu bar gule lebetum. Bo akatsia, arangas akatsia jangan minai bar. Kini hurda show itu baru stojuk emi uet telah kordu kuner. Kurani. Kurani sengit itu betin tuluyum tua, wna itu uet mah sol bion sepi ulusalar betir. Asalar uneni akatian. Wonyusayina itu uha kini bolana 5 meter aki ya uhur kertak, wu sakasiligas. Onu men kriyabun kini ni koi nunjek, koi dambires. Onu tahanan kini ni ulusalar kier gerter geton. Огуру живучондор көрөр болак кетти. Зелёный изгородин. Жок. Ага, арастан кырыян кини карас форманы. Шаравидный деп ерек кап. Олбор да курдугон урок кап. Штакетник да курдугон урок кап. Буйнай. Хорошо формируемое растение ям болар. Ошондо бу акацияны хөпкөлөр дууга манна хөбөлөрү. Тохкен жондор тун билбек жондор үлбей олор доллар, сайыны быхалор доллар, сайын оттото. Билин олор ду сезона битенер. Беси сир ирерттен тутулук такса олата кыны парсас, хороксас онус ымыын онуттан бир штык лопаты сирирдегине көрдүнөн жараттанан барыкка. Хепти хороксылга болла 15 ымыыттан, хороксылбала 5 ымыыттан. Онна өлгөм олордорго олак бага бадыраан үйүн курдук элдак бадыраан ууну почвене семестен оңорон апке эбет үрбе отут бирген рискумага горный ботак апке үрбетче бирген ногомнугун перегной онна ата бала үчүгө кара бор булукта кырас Чилер битер көрдөрүк кайп кайда курдук ал карачан акациялар. Эти кахан олорду бүгүн касылдакка. Эти илдира хылланган, онтон илдира хылланган акациялар олата 2 3 4 сасактар. Акациялар кенелер болгон ке мантан көрдөкөн агыя курдук, не тыгынчаттан такса үнөй бар. 500 чекете уже барар сиддерин булан тураллар, качытагын ороктор кенелер төлөмүттөр. Ондан же бу акация себек китин, себек кирехине кандык касылтан агалар. Акация үшүгөй условия үнер ахылга тиер, уута тиер, сылаха тиер боллагына кени үш төрдү сылыттан ибек келен барар. Аны төхөнөн элбек ууну кутаан да чонон кебири себек киленер бир эмете ухан берер. Ондон же бу сака сиригер кандык ырыларынан ылжыр үнөйлер баалары же бу ону үйөнтөн көйүрттөн же кайдак бекарыстык такпыт үнөйлер бетин. Үнөйлер эме кеги курдук айжалдар, вирусный да ырылар баалар, бактериальный да ырылар баалар, бактериоз жана аттак. Сүрүндөн агы 15 бирген ырылар теллейттен, арас теллейттен болор. Эпке. Ордук сака иригер тон билерги болу Келлей ырыта Хортуоска парша деген бар. Эти бала ана Хортуоска үйүнүтүн отут бирген кычатар. Кычатар эти тиритигер бастар курдук бар болалар каратыгы жөнүндөк. Парша деген ыры. Аны бала ана бу талактарга индерге
садоводствонан жарктан аржондар бетке бирелдери болду. Мучнистая роса деген. Маган налет курдук бар болар себир дактерге, умнастарга. Вот. Эти эки сүрүн ырымын сана бар. Телейдиңе ырылар. Оны таанатта элбек бала ырылары, чорная ножка гинтен. Касеме гонунан арасы ырылар балдар. Эти ырыларга бар тигер тустугунан немалар туттулалар. Эти народный нема, простой нема, йод растворун. Олох агыях чокайым билбетим, эни киреңет ютубка көрүп отум деп Қасқапыланы таммалатар гетін, онна Марганцовка розовай. Билдер оғысы розовай растуар оңырын кендері тіктарам бері ғады. Апылыски вәтелдер білген мағығыңа әлбәқтер. Иде күрдік әпке. Кымырдағастар түмбітерге егер олысы әлбәқ ген италылар көрәтшілер бит. Маны жақайды беге бұ. Кымырдағастар үнәйге қоғаған оңыралдар дұ, әбетер кендері соғықынан нады дұ Маған кепсен харбутым тіләден маңнығынға сүрін өстәк болар. Әті тіләлары, тіләлар боланы ол маңнығынғары бортуына қалбаттар, кендер талақтарға, мастарға, онна ор қарғаларға тие тілә бар болар. Рас көріңдірі. Уққа сәме оныңнан әлбәк көрің бар тіләлар. О, әті тіләлары ұлақан аңардарын кымырдағыс тарқатар. Кымырдағыс, олейін кымырдағы ғыртта ұқсуаққан ада, кене ақсана ағыяқ болуқтақ. Олақ суық болу оқтақтар. Кымырдаға сәме үтімен әлбәқ туғалақ. Тұғын етерген кене атын бортылыр үйеттер. Үйеттер әлбәқтар балы. Арас, қомыр достар, кілейштер. Ол олару ағылығын ұсталылыр. Ол ғынан барын кенелер тіляны үйес кәтенлер. Кенелерттен ағаныр, кенелері ғынлар. Әлбәқ бортына қалалар. Оны... Тұм, яқа бұл кымырдағыс тұғыры әлбәқтің тұттылы бат. Тоғыд етерген мен постоянно күрутын ұу күтабын үйнәйлер бәр. Олеген ұсылы бірді әпті бәсіпә пығылақ енерге. Сүйіктен күттанар. Хорақ ғылар боланы, жон нүкісе боланы ағаяқты ғуыны күттар бола мейдәр тұттар. Олеген күмірдағыстыр әл бір тілі алар әлбән тақсар. Онын боланы ұуыны әлбәқ ұғыстық орғутан Мен бірем ұтарабын әте, арағана химияны ген тұттары, әмтері тұттары. Ити ұнан, орғой бұтынан ұнан керей әджан, реал жәбәкке барытын ұқыту қанада, бұхары қанада, ұяларғыр. Ондан жабы әге чинчі әтчі боларғы бұхытынан, ұтан сақа сірін кәрияр болақ қатты, кәрияғы ет, өйретәғы ет, ондан жабы атын-атын ұлыс үйнәйлері қолы бұрады, жокускай қораққа кәлін үйнәйі ұлсыыта қайдағы еді. Жокускай қорат сіригер. Жокускай сіригер ұттан бұл бейбіт сақабыт сірін үйнәйлері баралдар. Ботаника сыгынна акчондор билелдери болду. Согуру улустардан келбиттер, согуру сакайрин улустардан келбиттер. Ордук чепчекитик культура келелдер. Бу центральный сакай жерге центральный улустарга. Жокускай коракка. Олата алдан Лёхме, Ленский, Усмая үнәйләре бу манна хүрдәк табыгастактык үнәйләр. Коту улустардан агаллакына Борыстойдық та күйдәдіққа, олық Борыстойдық та күйдәдіққа сымнаға сұсылуы әкәлдіктеріне челгірі үйіндіктері дейхан ұлылар жонлар. Олар боланы наоборот әрейінен үйренәлдір. Олар да сымнаға сұсылуы еттен қытана құсылуы үйіне чепчектік культураға керер. Онан бұл бай үйінеліқ ғоғыру ұлыстарттан ағылан үйінлері көп. Әтен ағар бұт қарайлар бұндағаны, бол бұқтаны, әте кедіровай сланығы дағаны, сығылақ мағы кедірі дағаны, әте ұылақ мағы пиықтаны дағаны, пиықта меқа жүрді әуші әмей үйіне тұрар, 6 метр құрдық болан әрір. Оны де бұл көрәтшілерге, ұғыр өтшіттарға, түгі сүбәлен әте бұл үйінеріге. Қолы бір әлбәқ сараттан таққар болады, әлбәқ береме бұл ғаз тағайын мұтығар. Тускул әтерін күрдің Құран жылар кәділдер, 11 сыл болы, 11 сыл Құран ұғыз,
11 жыл элбек нюэл хогос жылдар болалар. Онан Куран жылдар келелер. Өте бұлырын үрдек Куран сайын болбута. Бұл мен сана бар куяхан куяс болу. Бәсе я туақынан барын. Никитя Полонович, сүбен ихин мақтана бұын, ехалуға тегер сүрдік сетихілері бағарабын. Күнді көрәтшілер бит, онтан хеге бұй терген берені көтіпі болағатына бүгін қатылағыны ме көрі қотын сөп, оны тәне интернет сетимегер әме тақсыға. Күн айы 11 жастан терген берені көрір күтерің арабыды. Аныңызге фирға көрсек қадері.